abrí la boca. ¿Cómo te dice mamá? Ah, para tomar el factor A. Ah. Ah, eso es un bostezo, no es abrir la boca. No es abrir la boca, eso es. Abrí la boca. Ajo. Lo quise decir, ¿viste? Decía loca. Decía loca. ¿Cómo es, Ignacio? ¿Cómo te dice mamá? Ah, sí, muy bien, hijo. Vos vas a hablar rápido. Ajo. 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 ¿Qué de peditos te tiraste, mi amor? Muy bien. Saque todo ese aire que tiene acumulado. Así no le molesta. Y usted duerme muy bien. Muy bien. ¿Qué cantamos hoy? Contale a Luciana que cantamos. ¿Qué cantamos? ¿Por dónde camina? Esa no te gusta, me parece. La amiga Titina no. Te gusta la del móvil a vos. Tararán, tararararara, tarararán, tarararán, pam, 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 chan, charan,